א גוט מארגן פון אונזער van צווישן, וויאזוי הייסט די שטאט ווי זעמיר געווען? דזשעיפור קיין דעלי, ניו דעלי. מען גייט יעצט פארלערנען פרשת דברים יום ראשון. און ס'הייבט זיך אן א נייע זאך, ס'הייבט זיך אן משנה תורה. דאס וואס מען ליינט הושענא רבה ביינאכט שנעל, ס'הייבט זיך אן יעצט א slow motion, מען גייט יעצט זען וואס איז פארגעקומען דא. ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך וואס גייט פאר. משה רבינו דרייט זיך שוין ארום פערציג יאר מיט די אידן, ער האט געהאט מנוחה דארטן אין מדין, ער איז געזיצן דארטן, ער איז געווען א איידעם ביי א גרויסע כהן, ביי א כהן מדין, עס האט אים גארנישט געפעלט, ער האט געהאט זיין ווייב און קינדער, פלוצלינג ער פאשעט זיינע שעף, דער אייבערשטער רופט אים פאר א emergency, א snake, א סנה ברענט, נאכאמאל א snake פאלט אראפ, ארויף, א שטעקן, גיי אהין, אפשר ניין, שיק אפשר מיין ברודער אהין, ניין ניין גיי, און ער מאכט מיט די נעקסטע יארן, קודם מיט די צען מכות דארף ער אהין אריין ארויס, נאכדעם אין מדבר, באמת וואלטן זיי שוין געדארפט ארויסגיין פון מצרים, און אפאר וואכן שפעטער זיין אין אין ארץ ישראל, איז אבער געשען די מעשה פון די מרגלים און נאך זאכן און נאך זאכן, און דא האלט מען שוין יעצט אז משה רבינו וואס ער האט נישט געקענט אריינגיין אין ארץ ישראל וועגן איינע פון די זאכן וואס ער האט געטון נישט די וועג וואס די אייבערשטער האט געוואלט, און יעצט פאר ער שטארבט, פאר די אידן גייען אריין אין ארץ ישראל, finally at last, נאך פערציג יאר, ווען די מענטשן וואס זענען ארויס פון מצרים לעבן שוין מער נישט, און די אלע צו וועם ער רעדט יעצט זענען די נייע generation. ער רעדט יעצט צו די generation וואס איז ready פאר building, נישט פאר די ones וואס זענען געווען פון גלות, נאר די גאולה אידן זענען גרייט שוין יעצט אריינצוגיין אין ארץ ישראל. די היינטיגע שיעור איז אבער גע sponsored ביי סרולי עלעק פון Dual Travel, וואס אם ירצה השם גלייך ווען איך פאר צוריק, איך גיי אהיים גיין זיך טוישן די וועש, און מען פארט צוריק קיין שווייץ, און ווער ס'וויל קען מיטקומען, א gorgeous פלאץ אין די Alps, צוגעשטעלט פון recreation, נישט recreation, wellness, און און די most beautiful הערליכע sceneries, און delicious עסן און גוטע קאמפאני, גיימער האבן בערי וועבער אין אנהייב, און נאכדעם גיי איך אריין דארטן, זיין דארטן פאר א שבת צוויי, און ווער ס'וויל קען זיך מיטכאפן, וועט אריינלייגן דא אפאר סעקונדעס צו זען וויאזוי ס'קוקט אויס דארט. יעצט לאמיר גיין צו די פרשה דא, ווי מען הייבט אן משנה תורה, און משה רבינו שטעלט זיך אויף און ער גייט יעצט זאגן, קודם פאר ער וויל יעצט מסביר זיין פאר די נייע generation אין בקיצור נמרץ וואס די תורה גייט דא פאר, וואס מען האט געלערנט די אלע הלכות דא דורכאויס די פערציג יאר, גייט ער געבן אביסל מוסר, אבער ער האט זייער ליב און ער האט רעספעקט פאר די אידן, כאטשיג די אידן האבן אזויפיל צרות אפגעמאכט דארטן, ער האט א מורא'דיגע רעספעקט פאר די אידן, ער האט גע fight פאר די אידן זיין גאנצע לעבן. ער האט געבעטן די אייבערשטער מעק מיך אויס פון דיין ספר טאמער גייסטו נישט fight ן פאר די מענטשן, כאטשיג די אייבערשטער האט אים גע offer ט אז מען גייט אנהייבן מיט דיך די נייע nation, נאר לאז זיי אפ, זיי זענען צו עם קשי עורף, האט ער גע fight פאר זיי, און יעצט ווען ער גייט זיי זאגן מוסר, און ער גייט זיי, פארוואס גייט ער יעצט זאגן מוסר? ווייל ער גייט יעצט שטארבן, און אלע צדיקים האבן אזוי געטון, זיין זיידע יעקב פאר ער איז געשטארבן האט ער געזאגט מוסר, און שפעטער אויך זעט מען נאך אלע אבות און אלע האבן פארן געשטארבן האבן זיי געזאגט מוסר, אבער די וועג ווי ער זאגט מוסר איז נישט. די שייגעץ די וואס האסטו געטון דעמאלטס וואס האסטו געטון יענץ, ער האט plain געזאגט נעמען פון פלעצער און that's it, מער האבן זיי נישט געדארפט, זיי האבן אויסגעבראכן א געוויין, זיי האבן זיך געשעמט אליינס, ער האט געגעבן א בלינק מיט די אויגן, הא? אה, נא, בין טוב ובין לבן, וואס? און זיי האבן גע blush ט, האבן זיך נישט געקענט גלייבן וואס זיי האבן געטון דארטן, און מער פון דעם האט שוין נישט אויסגעפעלט, מען זאגט נאך פון צדיקים וואס האבן נישט געהאט קיין וועג וויאזוי צו, זיי האבן נישט געשטראפט קיין קולות. זיי האבן דערמאנט איין ווארט און געגעבן איין בליק און יענער האט געכאפט א שרעק, מען זעט ביי די חסידישע צדיקים ביי די תלמידי בעל שם, דא איז דער הייליגער רבי דער גרעסטער רבי פון די גאנצע וועלט פון זייט די בריאת עולם, וואס ער איז דער איינציגסטער וואס הייסט רבינו חוץ רבינו הקדוש, איז משה רבינו, משה רבינו זאגט אונז דא, אלה הדברים, דאס זענען די שטרענגע רייד, דברים דיבור איז א שטרענגע רייד, אמירה איז מער פון אמore, loving words, דיבור איז מער. שטארקערע ווערטער, יענער גייט אלה הדברים אשר דיבר משה, וואס משה האט געדבר'ט, ער האט גערעדט, ער האט געלאזט הערן, אל כל ישראל צו אלע אידן בעבר הירדן, זיי זענען שוין יעצט אין די last stop פאר מען גייט אריין צו די promised land, פאר מען גייט אריין צו ארץ ישראל, וואס מען האט שוין אזוי לאנג, מען ווארט שוין, די אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט ארץ זבת חלב ודבש, זיי זענען ביי די last step, עבר הירדן, און זענען במדבר, ער דערמאנט זיי, במדבר, ס'איז שוין נישט געווען במדבר דעמאלטס, זיי זענען געווען שוין אין ערבות מואב, נאר ס'איז געווען אזא אויך א בלינק מיט די אויגן, במדבר, הא? וואס איז געווען במדבר? ער געבט נאר אזא דערמאן. און נאכדעם גייט ער, ווייל ווייל דער אייבערשטער האט זיך אויפגערעגט אויף זיי אין מדבר, ווייל דארט די אידן האבן געזאגט דארטן. מי יתן ביתנו, ווער וועט אונז דא, אונז גיימער געהארגעט ווערן דא, דאס איז געווען אין מדבר, האט ער געגעבן א זאג מדבר, אהא, און זיי האבן שוין אלע געכאפט פונקטליך וואס ער רעדט דא. בערבה, אין ערבה, וואס איז געווען ערבה? ערבה איז געווען די בעל פעור story דארטן, ווי די בלעם האט איינגערעדט די אידן צו טוען אזויפיל עבירות דארטן, so ער האט א זאג ערבה מול סוף, אקעגן דעם ים סוף, דארט ווי די אידן האבן זיך אפגערעדט און געשריגן המבלי אין קברים אין מצרים, אונז האבן נישט קיין גענוג קברים אין מצרים, אונז דארף מען דא זיצן אין מדבר א גאנצע צייט, און האבן בין פארן, בין תופל ולבן, דאס איז נישט קיין פאדקעסט, חוץ פון דעם ס'איז א פאדקעסט היינט איז עס געווען א רמז צו פלעצער, כאטשיג ס'איז נישט געווען קיין פלעצער ווי די אידן זענען געגאנגען, אזוי ווי רשי זאגט אז אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בן יוחאי, חזרני על כל המקרא, איך בין דורכגעגאנגען די אלע פסוקים וואס שטייען וועגן די מעשה וועגן די ציון פון בני ישראל, ולא מצינו מקום ששמו תופל ולבן, איך האב נישט געטראפן קיין איין פלאץ פון תופל ולבן. אפשר ווען רבי שמעון בן יוחאי וואלט געלעבט היינטיגע צייטן וואלט ער געזאגט, אה, די תופל ולבן, יאסי בראך, דאס, אה, איך געדענק, אבער ניין, דא רעדט מען פון ווען תופל און לבן וואס איז געווען דארטן, און דארטן איז אויך געווען זאכן וואס די אידן האבן געטון דעמאלטס, און ווי א דערמאנט דא, די מן וואס איז ווייס דאס איז לבן, און מען האט געזאגט דארטן איך עקל מיך שוין פון עסן דעם מן נאכאמאל, פאר דעם איז געווען נאך א עבירה, און וואס זיי האבן געטון אין פארן דארטן, זיי האבן געשיקט די מרגלים, והחצרות, זיי האבן אויפגערעגט די אייבערשטער מיט די מחלוקה פון קורח, און נאך זאכן וועגן די מרים מיט לשון הרע, אלע זאכן וואס האבן געהאט deeper meaning ווען מען האט געזאגט די ווערטער, ודי זהב איז געווען וועגן צופיל גאלד, געדענקסט וואס האסט געטון מיט צופיל גאלד? מען האט געבויט א עגל. זאגט די תרגום, אלין פתגמייא, דאס זענען די ווערטער דמלל משה וואס משה גערעדט עם כל ישראל מיט אלע אידן, בעיברא דירדנא, ביי די עבר הירדן, אוכח יתהון על דהא, אוכח יתהון איז זיי געמוסר'ט, מוכיח געוועזן, על דחוו וואס זיי האבן געזינדיגט במדבר אין מדבר, די תרגום זאגט עס שוין מער ארויס, ועל דארגיזו במישרא וואס זיי האבן אויף דארטן אין די פלאכן פלאץ לקבל ים סוף קעגן איבער די ים סוף, בפארן דארטן אין פארן התפללו על מנה אויף דעם האבן זיי complained וועגן דעם מן, ובחצרות ארגיזו על בישרא די פלייש ועל דעבדו עגל דדהב. אחד עשר יום מחורב דרך הר שעיר עד קדש ברנע. א זאך וואס ס'נעמט 11 טעג צו גיין פון חורב ביז הר שעיר, נארמאל נעמט עס 11 טעג ביז קדש ברנע, האט דער אייבערשטער געמאכט ס'זאל נעמען דריי טעג. און דער אייבערשטער האט ארויסגעוויזן אזויפיל love און אזויפיל excitement פאר די זאך וואס גייט געשען מיט גיין אין promised land. און ער האט עס געווען party poopers basically. עס איז געווען די גרעסטע event זכר ליציאת מצרים. און זיי זענען ממש דארט, נישט זכר, ס'איז געווען עכט. און ער האט עס געדארפט complain ען און טון נאר נאר אריינברענגען negative energy, וואס גייט דא פאר? זאגט ער משה רבינו, מהלך אחד עשר יומין, א מהלך פון 11 טעג, מחורב, אורח טירה, דשעיר, וואס נעמט צו גיין צום בארג פון שעיר, עד רקם גיא ביז קדש ברנע. ויהי בארבעים שנה, ס'איז געווען די פערציגסטע יאר יעצט, בעשתי עשר חודש, אין די צוועלפטע חודש, וואס דאס הייסט חודש, וועלכע חודש איז די צוועלפטע חודש? שבט? ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשון, כסלו, טבת, שבט, יא? עשתי עשר, אין די עלפטע, sorry, די עלפטע חודש, די חודש שבט, באחד לחודש, אין די ערשטן חודש, דיבר משה אל בני ישראל, האט משה גערעדט די אלע מוסר רייד ככל אשר ציווה השם אותו עליהם, אלעס וואס דער אייבערשטער האט זיי געהייסן זאל מוכיח זיין, באמת האט ער נישט געוואלט גארנישט זאגן פון זיך אליינס, נאר וואס דער אייבערשטער האט אים געזאגט, דאס האט ער געטון. און כדי מען זאל מקבל זיין זיינע מוסר רייד, האט ער געווארט ווי לאנג מען זאל אנהייבן צו פארטרייבן אביסל פון די מענטשן דארט, צו אנקומען צו ירש'ן אביסל פון די לאנד פון ארץ ישראל, וועגן דעם יעצט האט ער גערעדט צו זיי אזוי, נאר אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, מען האט שוין געשלאגן דעם סיחון מלך האמורי, מען האט שוין איינגענומען סיחון, ואת עוג מלך הבשן, דער ריזיגע untouchable עוג מלך הבשן, מען האט אים אויך אומגעקומען, אשר יושב בעשתרות באדרעי, וואס זיצט דארט אין די שטארקע בערג אין די הויכע ריזיגע פעלזן, מען האט דארטן אויך קעגנעמען פון די מלכות אדרעי, די אדרעי empire איז אויך געפאלן יעצט. און בתר דמחו ית סיחון מלכא דאמוראי דיתיב בחשבון וית עוג מלכא דבשן דיתיב בעשתרות באדרעי בעבר הירדן בעבר הירדן בארץ מואב, זיי זענען שטייען יעצט דא אין עבר הירדן אין די לאנד פון מואב, הואיל משה דא הייבט אן משה באר את התורה צו מבאר זיין די תורה, וואס טייטש ער גייט עס יעצט מסביר זיין, לאמר אזוי צו זאגן, זאגט רשי אז ער האט עס געזאגט איבער אויף 70 לשונות, דאס איז געווען די ערשטע, איך וויל נישט זאגן ArtScroll, מער AI, ווייסט וואס די ערשטע וואס מ'האט געהערט, אלע אלע ווער עס האט געדארפט הערן וועלכע וועלכע לשון מ'האט נאר געוואלט, ער האט עס מסביר געווען אזוי אז עס זאל נישט זיין קיין שום טעותים. בעברי דירדן ובערבי דמואב שרא משה פרשת אלפין אורייתא הדא למימר. און וואס האט ער געזאגט? הייבט ער אן אזוי צו זאגן, ה' אלוקינו, דער אייבערשטער אונזער גאט, דיבר אלינו בחורב, האט גערעדט צו אונז אין חורב. וואו איז חורב? חורב איז אויף הר סיני, לאמר אזוי צו זאגן, רב לכם שבת בהר הזה. ער האט שוין געזיצן אסאך דא אויף דעם בארג, מען דארף גיין ווייטער. דאס איז איין פשט. נאך א פשט איז, ער האט אסאך גע gain ט דא, ער האט אסאך knowledge באקומען דא, ער האט יעצט גע gain ט אזויפיל זאכן, ער האט די גאנצע, פאר אייביג וועט כלל ישראל האבן גע gain ט וואס זיי האבן גע gain ט דעם טאג דארטן ביים בארג סיני. און ביז דא לערנט מען עס היינט, און מיינט שוין מארגן continue ווייטער. יעצט גייט מען אריין אין נביא, גייט מען אנהייבן פון חזון, אזוי ווי עס גייט זיין שבת חזון, און מען הייבט אן חזון. וואס איז שבת חזון? שבת חזון איז דא מענטשן וואס מיינט אז ס'איז איינס פאר שבת נחמו, עס מיינט זאגן מען עסט נאך א גוטע מילכיגע דאס, און וואס איז חזון? חזון איז די די הפטורה ליינט מען חזון ישעיהו, און ממילא רופט מען עס לויט די נאמען פון די פון די הפטורה, אזוי ווי די נעקסטע וואך גייט מען עס רופן שבת נחמו, די זעלבע reason ווייל מען גייט אנהייבן צו ליינען די הפטורה פון נחמו נחמו עמי. so יעצט לערנען מיר אונז חזון ישעיהו. ס'איז דא 10 מיני וועגן פון נביאה וויאזוי די אייבערשטער געבט עס איבער. ס'איז דא communication וויאזוי די אייבערשטער געבט עס איבער, ס'איז דא א שמועה, ס'איז דא א חלום, ס'איז דא אלע מיני וועגן. חזון איז one of the toughest, חזון ישעיהו דאס איז clear, ס'איז א vision, אזוי ווי איך זאג אייביג חזיון, וויזיון, vision, חזון, vision, אז ס'איז ממש א vision וואס ישעיהו האט געהאט, בן אמוץ. ישעיהו איז געווען דער זון פון אמוץ און אמציהו, וואס איז געווען דער קעניג פון יהודה, זענען געווען ברידערס, אמוץ און אמציהו זענען געווען ברידערס, פון און זיי זענען געווען אייניקלעך פון דוד המלך. אשר חזה על יהודה וירושלים, ער האט געזען, זיין vision איז געווען, ער האט געזען, ער האט געהאט נביאה אויף יהודה און ירושלים, דעמאלטס איז שוין געווען די 10 שבטים פארטריבן. די 10 שבטים, אויב ס'איז געווען אין אינדיע, זענען שוין געווען אין אינדיע דעמאלטס. און ישעיה, ישעיה האט שוין געזאגט נביאה, נישט אין איין administration, נאר אויף פיר administrations האט ער געזאגט. בימי עוזיהו, דארטן האט ער געזאגט, און עוזיהו האט באקומען קרעץ, האט איבערגענומען יותם, און דעמאלטס האט יותם האט אויך איז אויך געווען די נעקסטע קעניג, האט ער דאך אלץ געזאגט נביאה, אחז די נעקסטע, און וחזקיהו, חזקיהו איז געווען די די לעצטע וואס האט געזאגט נביאה, מלכי יהודה זענען געווען די קעניג פון יהודה, ס'איז דא א גאנצע דראמא וויאזוי עס איז געווען, ער האט זיך משדך געווען דארטן, און ער האט געהאט א אייניקל וואס צום סוף האט אים ליידער געהארגעט, זיין אייגענע אייניקל. נביאות ישעיהו בר אמוץ דהתנבא על אנשי יהודה ויוסף ירושלים בימי עוזיהו יותם אחז וחזקיהו מלכי דבית יהודה. און וואס זאגט ער אזוי? ער זאגט, עטס געדענקטס ווי דער משה רבינו האט געזאגט האזינו השמים והארץ, הערט צו הימל און ערד, זיי גייען עדות זאגן, יא? זאגט ער, שמעו שמים, הערט צו הימל, והאזינו, און הערט צו ארץ, ערד. פארוואס דא שטייט שמים און נאכדעם ארץ, און ביי משה שטייט קודם ארץ נאכדעם שמים? איז דא אסאך זיסע פשטים אויף דעם, און איין פשט איז ווייל משה רבינו האט עס געזאגט פון אויבן, פון א פערספעקטיוו פון הימל, האט ער גערעדט צו די נענטערע קודם. האט ער געזאגט האזינו את השמים ואת הארץ, האזינו, ניין, ווי האט ער געזאגט האזינו, זאל עס דברו, יא, און דא ער רעדט פון שמעו שמים והאזינו ארץ, כי השם דיבר, ווייל דער אייבערשטער האט גערעדט, וואס האט דער אייבערשטער גערעדט? בנים גידלתי ורוממתי, עם ישראל האב איך אויפגענומען אלס מיינע קינדערלעך, איך האב זיי אויפגעצויגן, איך האב זיי געטון אלעס זיי האבן געדארפט טון, ורוממתי, איך האב זיי דערהויבן, ורוממתני מכל הלשונות, איך האב זיי אויפגעהויבן. והיים, וואס איז געווען זייער reaction? פשעו בי, they didn't know how to to take it, how to respect it, זיי האבן פונקט פארקערט, זיי האבן געזינדיגט אויף מיר, שמעי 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 דזרי כד יהבית אורייתא לעמי, ווען איך האב געגעבן די תורה פאר מיין פאלק, ועציתי ארעא דאתרגישת מקדם פתגמא, און זיי האבן געטון ארי השם מלל עמי בית ישראל קריתי להם בנין חבבתין ויקרתינון, מיין טייערע זיסע קינדערלעך, ואינון, און וואס האבן זיי געטון? מרדו במימרא, זיי האבן מורד געווען אין. ידע שור קונהו, א אקס naturally ווייסט ווער איז זיין owner, ווער ס'פיטערט אים, ער גייט גלייך צו walk ן צו אים, ער איז א אקס, א געהעריגע אקס. כ'האב אמאל געהערט איינער זאגט פאר איינעם, די אקס איינער, שכל נישט געפיל וויפיל, but אזויפיל שכל ווייסט ער, ווער איז זיין owner, ווער גייט אים צו געבן צו עסן, און צו וועם ער דארף behave ן. און מ'קוקט ארום דא זעט מען אקסן א גאנצן צייט דא. וחמור, אפילו א חמור, אבוס בעליו. ער ווייסט אויכעט פונקטליך ווער זיין ער ווייסט ווער ס'איז זיין ווער ס'געט אים צו עסן ווער ס'איז זיין באבאס. אבער ישראל, נעבעך, מיינע אידישע קינדער לא ידע, האבן נישט געקענט דאס וויסן, ווער האט דיך באשאפן, ווער האט דיך געמאכט, who sustained you אלעמאל, און מיך אויסצוהערן מיין קול. עמי, מיין פאלק, לא התבונן, האבן נישט מתבונן געווען זיך אריינצוטראכטן די טובות וואס כ'האב געטון אייביג צו זיי, און נאר complained און complained. ידע תורת זבני וחמורה אריה דמרועי ישראל לא אלף למידה דחלתי עמי לא יסתכל למעשה ולא ראיתי. הוי, הייבט אן שרייען אבי צו וויינען, הוי, גוי חוטא, א פאלק וואס עטס האסט, א גוי וואס איז געווען א הייליג פאלק, און עס איז איבערגעדרייט געווארן צו א חוטא, א זינדיגע פאלק, עם, א הייליגע פאלק, א עם, א עם קדוש, און מיט זייער ווינט, זייערע זינד, זענען זיי געווארן איבערגעדרייט צו כבד עוון, אזעלכע שווערע זינד. קודם זענען זיי געווען זרע ברך השם, ווער געדענקט נאך די tape? זרע ברך השם, אוי סידא סידא סידא, מיין געדענקסט נישט דאס? אין מאנסי האט מען עס נישט געהאט, הא? זרע ברך, דו געדענקסט עס? יא. זרע ברך השם. זאגט ער, עס האט געדארפט זיין זרע ברך השם, וואס מיינט צו זאגן קינדערלעך געבענטשט פון גאט, און וואס איז געשען? עס איז געווארן זרע מרעים, שלעכטע קינדער זענען געווארן רשעים, בנים, עס איז געווען קינדערלעך פון הייליגן באשעפער, און וואס זענען עס געווארן? משחיתים, עס האט פארדארבן ענקערע וועגן, נאך אלע גוטס וואס איך האב געטון פאר ענק, עזבו את השם האט עטס איבערגעלאזט דעם אייבערשטן, נאצו האט עטס דערצערנט את קדוש ישראל דעם הייליגן באשעפער דער הייליגער פון די אידן, ונזורי אחור, און עס האט דערגרייכט backwards און זיך אפגעטיילט פון עם השם, so וויי על די איז קרי עם קדיש וחטוי קנישו בחירו וואס גי חויבן האט געטון עבירות איז קני בזרו רחימו עס האט געדארפט זיין גוטע באליבטע קינדער ואבישי האט עס שלעכטס געטון אז עמלוים בנין חביבים איך האב געוואלט רופן מיינע באליבטע קינדער וחבילי אורחתו און עס איז גענומען ענקערע וועגן שוואקי יספלכם און האט איבערגעלאזט די עבודה השם קצי בדחלת קדישא דישראל ובדל עובדיהן בישעיהו איסתחרי והבה לאחורו. אוי על מה! דער נביא דרייט זיך אויס צו די און צו די און ער זאגט פאר זיי מוסר, דער אייבערשטער האט דאך ענק שוין אזויפיל געשטראפט אויף די זינד, און מען האט שוין נישט געקענט אריינגיין ארץ ישראל, מען דארף ווארטן נאך פערציג יאר אזויפיל זאכן, על מה? פארוואס טוט עטס דאס? סיקי, עטס ווילטס נאך ווערן געשטראפט נאך מער? מיט דעם אוי תוסיפו שרו, עטס גייטס נאך, עטס נאכנישט געלערנט זיך? כל ראשו לחלוי, די גאנצע, די גאנצע קאפ, וכל לבב דאבוי, די גאנצע קאפ ווערט קראנק און די הארץ ווערט פארווייטאגט פון די אלע זאכן. לא מסתכל למימר עמלק קנאי עוד מוספין למחטא ולא אמרים מה דיין כל ריש מרע וכל לב דביים. זאגט די פסוק ווייטער מכף רגל ועד ראש אין בו מסוים, נישט נאר די קאפ און די הארץ, נישט נאר דאס, נאר פון די קאפ ביז די פיס איז איז נישטא קיין איין אבר וואס איז גאנץ פון ענק וואס איז נישט געכאפט שוין א זעץ ערגעץ. אין איין אבר איז דא פצע, א פצע איז א בובו וואס איז וואס וואס גיסט זיך בלוט פון דארט אדער אייטער, וחבורה אדער א בעל, און מכה טריה אדער א א א פייכטע מכה וואס ס'ווערט נישט אויסגעטריקנט, לא זורי, מ'דארף ארויפלייגן דארטן essential oils מיט אנדערע זאכן. א truck פארט געהעריג wrong way אריין אויף א highway, אונז זעמיר געהעריג אויף די thruway, imagine די thruway, און איין truck פארט wrong וועג, העלא, און קיינער פייפט אפילו נישט יעצט, אין די לאנד וואס יעדער פייפט, דא פייפט מען נישט, ס'איז נארמאל. by the way, מ'האט פריער געדארפט אריינגיין צו די rest צו די rest area, ס'איז דא איין rest area אין די highway, די rest area רופט מען עס, און מ'האט פארפאסט די exit, וואס מיינסטו מ'האט געטון? מ'האט געבעקט? אה, משוגע, מ'האט געמאכט א U-turn און געפארן אריין wrong way, קיינער האט זיך נישט געבאדערט. ס'איז מורא'דיג, מ'דארף זיך אפלערנען די געדולדיגקייט וואס דא איז דא. אפילו די פייפן וואס מ'פייפט די גאנצע צייט זאגט מען איז נישט קיין, מ'איז נישט ווערט נישט אויפגערעגט, ס'איז סתם א communication, איך בין דא, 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 טא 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 טא, איך בין דא. יעדער איינער וויל עס וויסן, יעדער איינער וויל זיין presence דא. זאגט דער פסוק דא, ולא כבשו ולא רקבו בשמן, און ענקערע באבעס זענען אפילו נישט געווארן אנגעשמירט מיט די מיט די מיט די מיט די creams און די ointments וואס ס'דארף צו האבן, עס איז צעביילט און צעמזיקט און צעמאקלט, טייערע אידישע קינדערלעך ווי לאנג נאך? עטס ווילטס זיצט שטיין? עטס ווילטס עטס זעהטס דאך שוין וואס גייט פאר דא. משאר עמא ואתריישא לית בהון דשלים בדחלתי כולהון סרבין ומרדין איזגלי בחובין כמכו מרססו לא שבקין מזדניים ולא מחמדין לתיובתא אף לא זכפין להון להגנה עליהם. יעצט גייט מען אריין תהלים, מען גייט ענדיגן קאפיטל ה' די לעצטע פסוק, מען גייט אנהויבן קאפיטל ו', ס'ענדיגט זיך קאפיטל ה' און מען זאגט פסוק י ג, כי אתה תברך צדיק השם, דו גייסט דיך בענטשן, למעשה די גוים וואס זעען וויפיל שלעכטס ס'ווערט געטון אסאך מאל ביי מענטשן וואס זענען צדיקים, אבער די end of days וועלן זיי זען וויאזוי ס'ווערט געבענטשט דער צדיק השם, כצנעה רצון תעטרני, אזוי ווי א פאנצער האט אלע זייטן סעקיורט ער זיך, אזוי דער אייבערשטער למעשה גייט סעקיורן אים, און רצון תעטרני, דער אייבערשטער וועט אים ארום נעמען מיט נחת רוח און נשיאת חן. זאגט דער פ, יעצט הייבט מען אן קאפיטל ו'. קאפיטל ו' האט דוד המלך געמאכט ווען ער האט זייער נישט גוט געפילט, ער איז געווען זייער קראנק, און ער האט געבעטן די אייבערשטער, ער האט אויפגעשריבן הערליכע מזמור, און ער האט געמאכט דעם מזמור אז נישט נאר פאר אים, ווען א איד וועט זיין נישט געזונט זאל ער זאגן די קאפיטל, ער זאל ווערן אויסגעהיילט. so ער האט עס געמאכט אין א כללית'דיגע וועג טאקע פאר זיך און אין א פרטית'דיגע וועג, אבער ער האט אינזין געהאט אז יעדע איד דורכאויס די generations, סיי physical pain, סיי emotional pain, און סיי spiritual pain, זאל זיין א א קאפיטל וואס מען זאל קענען זיך בעטן, אייבערשטער געב מיך healing, אייבערשטער איך קען שוין מער נישט, ס'איז זייער זייער שווער, איך ווייס דו האסט א message מיט מיך, אבער איך בין א human being, איך בין א מענטשעלע, און ס'איז מיר ביטער שווער. זאגט ער למנצח די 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 מזמור קודם שטייט אפגעשריבן דוד המלך זאגט פאר וועם גייט ער זינגען so דאס גייט זינגען די די לווים וואס גייען באזיגן די stage זיי גייען זינגען דארטן אויף די די מנצחים זיי גייען מנצח זיין די stage ביי די בית המקדש זיי זאלן זינגען whoever wins it זיי זאלן זינגען די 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 מזמור און וויאזוי זאלן זיי זינגען בנגינות מיט שיינע ניגונים על השמינית זיי זאלן נעמען די instrument וואס איז א כינור וואס האט אכט סטרונעס און מיט דעם זאלן זיי שפילן. איך שרייב דיר אן די notes, אז שמיר איז מיט די אכטע. מזמור, ס'איז א מזמור לדוד, sign זיין נאמען, אזוי ווי צו מאכן נעכטן אדם געשריבן אונזער נאמען, האט ער געסיינט מזמור לדוד, דאס איז א מזמור צו דוד. און ער זאגט אזוי, אדושם רבונו של עולם על באפך תוכיחני, ועל בחמתך תייסרני, דו האסט דאך אזויפיל מינע וועגן וויאזוי דו קענסט communicate ן מיט מיך, דו ווילסט מיך מאכן איך זאל איך זאל אויפהערן צו זינדיגן, דו ווילסט מיך מאכן איך זאל קענען תשובה טון, אבער די אלע זאכן, איז דא אפאר מיני וועגן וויאזוי דו קענסט עס טון. דו קענסט עס טון דורך דעם שיינע רייד, מיך געבן נאך גוטס און נאך גוטס אז איך זאל פילן שלעכט, דו קענסט מיך געבן נאך אן אנדערע אופנים, און דו קענסט עס אויך געבן דורך דעם מיך געבן pain, און דו קענסט ארויסגעבן דיין צארן אויף מיך. בעט איך די באשעפער, געב מיך תשובה פון די צארן, איך קען נישט דאס, דאס איז צו א שווערע מעדעצין פאר מיך. אבער אף חטא מיט דיין אף, מיט דיין אף חרון אף, זאלסטו מיך נישט מיט דעם זאלסטו מיך מוסר'ן, ואל בחמתך, נישט מיט דיין חימה, מיט דיין צארן, תייסרני, זאלסטו מיך מוסר געבן. נאר וואס דען, חנני השם, איך בעט דיך באשעפער, כי אומלל אני, איך בין אזוי צעבראכן. רפאני השם, איך בעט דיך heal מיך, געב מיך healing, כי נבהלו עצמי, מיינע ביינער זענען אזוי שטארק צעטומלט, איך קען שוין מער נישט, וויפיל נאך קען א מענטש? ונפשי, און מיין נשמה אויך, נבהלה מאוד, מיין נשמה קען דאך קען דאך נישט דינען דעם אייבערשטן אזוי, אז עס טוט אזויפיל pain אין א מענטש קען ער נישט טון די עבודת השם, און נאך א זאך, די נשמה האט מורא אז דאס איז עס, ס'גייט זיך ענדיגן די לעבן, איך וויל דאך נאך טון אזויפיל מצוות. רבונו של עולם, ונפשי נבהלה מאוד, מיין זעהל איז דאך אזוי צוטומלט, ואתה השם, און דו ביסט דאך דער אייבערשטער, דו קענסט דאך אלעס, עד מתי, עד מתי, עד מתי, עד מתי, אוי עד מתי, ווי לאנג נאך, עד מתי, טאטע, עד מתי. מען בעט די אייבערשטער, איך קען שוין מער נישט, איך האב אזויפיל traumas און אזויפיל pain וואס איך בין דורכגעגאנגען און פון דעמאלטס און פון יענץ, און די אלע זאכן, איך האלט מיך אריין hit ן און קלאפן מיין גאנץ לעבן, וויפיל נאך? איך קען שוין מער נישט. געב מיך די ultimate healing. try ען, ס'איז דא אזויפיל מיני healings מענטשן קענען try ען, אבער איך דארף דיך, דו ביסט דאך די גרעסטע דאקטער, דו קענסט מיך היילן. איז במילא בעט איך דיך רבונו של עולם, שובה השם, קער דיך צוריק פון די חרון אף, חלצה נפשי, נעם ארויס מיין זעהל פון די קראנקייט, הושיעני, העלף מיך צו מכפר זיין מיינע זינד אן די אלע pain. איי וועסטו פרעגן, וואס בין איך lucky פאר דעם? איך בין עפעס אזוי זוכה געווען צו דעם? איך דארף זיין א גרויסע מיוחס? ניין, נישט פאר מיך, למען חסדך, ווייל דורך דעם האסטו ארויסגערייסן ווייזן דיינע גרויסע חסדים, און ס'האט ארויסגעקומען א ריזיגע קידוש השם, ווייל דאס אז א מענטש שטארבט פאר קידוש השם, דאס איז נישט קיין קידוש השם, דאס איז נעבעך, ער איז געשטארבן אויף קידוש השם, דאס איז פון די ערגסטע זאכן, די שטערקסטע הערליכסטע קידוש השם איז פונקט פארקערט, ווען א מענטש ווערט געזונט, און דער אייבערשטער זאגט זעסטו, איך וועל דיר ווייזן די גרויסע כח, איך בין געווען אזוי קראנק און אזוי נישט געזונט, איך האב דיך ארויסגעצויגן פון דארטן, איך האב דיך גענומען ממש מיט אזא כח און דיך ארויסגעשלעפט פון דארטן, דאס איז די גרעסטע קידוש השם, למען חסדך פאר דיינע חסדים נעם מיך ארויס. יעצט גיימיר אונז לערנען משניות פון, מען הייבט אן א נייע מסכתא, מסכת תרומות. תרומות פרק א', און מען גייט לערנען דא 10 משניות. מען גייט אויסלערנען יעצט דא א אינטערעסאנטע זאך, ווען ס'קומט צו תרומה, איז דא certain מענטשן וואס זיי, אויב זיי געבן תרומה, זיי דארפן נישט געבן קיין תרומה, און אויב זיי געבן יא תרומה, איז די תרומה נישט קיין תרומה. so ווער זענען די פינף מענטשן? זאגט ער חמשה. ס'דא פינף מענטשן לא יתרמו, וואס זיי זאלן נישט, געבן נישט קיין תרומה. דו דארפסט נישט, מעגסט נישט אפילו. און אפילו אם תרמו, אפילו האסט שוין יא גענומען תרומה, אין תרומתן תרומה, ווערט נישט די תרומה considered קיין תרומה. און די תבואה ווערט נאך אלץ טבל, טבל מיינט אז עס איז נאכנישט געווארן געטרימעט, מען קען עס נאכנישט געהעריג עסן, און במילא איז זייער וויכטיג צו וויסן ווער עס גייט נעמען די תרומה, ווער זענען זיי? החרש מיינט צו זאגן איינער וואס איז טויב און ער קען נישט רעדן, אדער איינער וואס קען רעדן אבער ער קען נישט הערן, און די משנה גייט שוין מבאר זיין שפעטער פארוואס די אלע זאכן, והשוטה, איינער וואס ווייסט נישט וואס דאס איז, ער נעמט יעצט א שטיקל ער גייט עס וואס וואס האט ער געטון, מען דארף האבן intention ווען מען טוט עס, און נאכדעם איז דא. הקטן, א קליין קינדערל אויך וואס ווייסט נישט וואס ער טוט נאך, והתורם משאינו שלו, איינער גייט געבן א תרומה פון א זאך וואס איז נישט זיינס, אנטשולדיגט מיר, ס'דארף ווערן געגעבן געווארן פון דיך, ווי חילכו תרומה, ס'דארף קומען פון דיך, so וואס הייסט, וואס קומסטו מיר דא נעמען יענעמ'ס, ניין ניין, ס'דארף זיין מאת כל איש אשר ידבנו לבו, ס'דארף זיין זיין הארץ, זיין, ס'איז זיין נדבה. גיב נישט יענעמ'ס נדבה, ס'דא מענטשן וואס זענען זייער nice, זיי קומען צו צו א צווייטן און זאגן, אה, געב געב פאר יענעם, האסט נישט יוצא געווען די מצוה נאך, האסט יענעם מזכה געווען זייער שיין, אבער דו האסט נאכנישט יוצא געווען. תרומה דארף זיין געגעבן געווארן פון דיין אייגענע intention. נכרי, נכרי מיינט זאגאר נישט קיין איד, שתרם משל ישראל, און ער האט געגעבן תרומה פון די איד, ער ארבעט ביי די ביי די איד, און ער האט געזאגט okay דזשאני גייט גייט געבן די תרומה. נע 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 נע. אפילו ברשות, אפילו האט אים געזאגט דזשאני דו זאלסט געבן די תרומה, אין תרומתו תרומה ווערט נישט די תרומה קיין תרומה, ווייל דאס לערנט מען אויך ארויס וועגן ס'שטייט כן תרימו גם אתם, און גם רעכנט מען אויס אז נאר נאר אפילו די שליח זאל נישט זיין קיין מוז אויך זיין א איד. יעצט גיימיר לערנען משנה בית, חרש, א טויבער, המדבר אבער ער רעדט, ואינו שומע ער קען אבער נישט הערן, לא יתרום קען נישט געבן תרומה, אם תרם, פארוואס? ווייל ס'דארף געהערט ווערן ביי זיין אויערן, ואם תרם טאמער האט ער יא געגעבן תרומה, תרומתו תרומה ווערט נאך אלץ אנגערופן זיין תרומה, ווייל די ברכה איז נישט מעכב, חרש שדיברו בו חכמים בכל מקום, דער חרש וואס מ'רעדט איבעראל אין די גאנצע חזל, וואס דער דין איז אזוי ווי א שוטה, דאס מיינט שאינו לא שומע ולא מדבר, מיינט צו זאגן אז ער קען נישט הערן און ער קען נישט רעדן. משנה ג', גייט מען יעצט רעדן ווי א קטן, קטן שלא הביא שתי שערות, א קינד איז נאכנישט, ער האט נאכנישט באקומען קיין צוויי שערות, א קינד, א מענטש גייט דורך אזוי ווי evolution גייט דורך א מענטש, ס'גייט דורך אזא מין procedure, וויאזוי הייסט עס? מען evolve ט, א baby ביז די 7 יאר evolve ט זיך פאר די ערשטע זיבענער, און אלע skin cells פאלן אוועק פון דעם און ער ווערט א נייע א קינד, ער ווערט א 7 יעריג קינד, א 7 יעריג קינד איז שוין developed אנדערש ווי א איין, פון א איינס ביז זיבן איז איין category, פון זיבן ביז 14 ביז מען גייט אריין די דרייצענטע יאר ווערט אריין א נייע, ווערט אלע dead cells, אלע cells ווערן נאכאמאל אראפגעגאנגען, און דורכאויס די 7 יאר וואקסט נאך א נייע מענטש, וועגן דעם האבן מיר עס בר מצוה ביי די 13, ווייל מען ווערט א מצוה גדול אין אונזער, לויט אונזער פארשטאנד פון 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 צו האבן די responsibilities, so מילא וואס איז באמת די עכטע זאך ווען מען ווערט אויס קטן? מען ווערט נאך חכמים האבן געזאגט 13 יאר, but די אמת איז אז אפילו אסאך מאל דא דא 13 יעריגע קינדער זענען נאך בעצם babies נאך, ס'העפענס ביי די יארן האבן זיי געגעבן פון די birth certificate ביז יעצט 13 יאר, אבער זענען נאך נישט דא געהעריג, זענען נאך פיצי קליינע קינדער, basically practically nursing babies, און so ווען זעט מען די סימן ווען הייסט שוין יא אן adult, איז דארף מען האבן שתי שערות, so זאגט ער א קטן שלא הביא שתי שערות, וואס האט נאכנישט געווען קיין שתי שערות, רבי יהודה אומר תרומתו תרומה, אז זיין תרומה איז א תרומה. אפילו לכתחילה זאל ער נישט מאכן קיין קיין תרומה, אבער טאמער האט שוין יא געמאכט דעמאלטס קען מען זאגן ס'איז א תרומה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, אם עד שלא בא לעונת נדרים, וואס מיינט צו זאגן אז ער איז נאך ווייניגער פון 12 יאר אין איין טאג פאר א זכר אדער 11 יאר אין איין טאג פאר א נקבה, וואס זייער נדרים דארף מען נישט בודק זיין און זיי זענען חל, זענען חל. אין תרומתן תרומה ווערט נישט זייער תרומה גערעכנט אלס תרומה ווייל זיי ווערן נאכנישט גערעכנט אלס איינער וואס האט דעת. כשבא לעונת נדרים איינמאל זיי זענען שוין געקומען צו די season וואס מען הערט אויס זייער נדר, דעמאלטס תרומתו תרומה, דעמאלטס זאג איך אז ער האט responsibility און ער קען געבן די תרומה. משנה ד', אין תורמין זיתים על השמן. ס'טייטש אזוי, ס'איז דא זיתים, דאס איז olives, און ס'איז דא שמן, oil. קענסט נישט זאגן, אה, דאס קומט דאך פון דא, so לאמיך געבן פון דא, און ס'זאל שוין זיין. ניין, ס'איז שוין געווארן צוויי entities. ס'איז דא olives און ס'איז דא oil. ולא ענבים על יין, די זעלבע זאך מיט טרויבן און וויין. ואם תרמו, אויב מ'האט יא אפגעשיידט די זיתים אויף די שמן אדער די די olives אויף די אדער די טרויבן אויף די וויין, בית שמאי אומרים תרומת עצמן בהם, אז די תרומה איז איז קעגן די זיתים און די ענבים, ובית הלל אומרים אין תרומתן תרומה ס'ווערט בכלל נישט אנגערופן תרומה. משנה ה', אין תורמין מן הלקט מן השכחה מן הפאה מן ההפקר, ס'איז דא זאכן וואס מ'דארף אוועקגעבן פאר די ארעמעלייט, די לקט, שכחה, פאה אדער הפקר, ולא ממעשר ראשון שנטלו תרומתו ולא ממעשר שני והקדש שנפדו, ולא מן החיוב על הפטור ולא מן הפטור על החיוב ולא מן התלוש על המחובר ולא מן המחובר על התלוש ולא מן החדש על הישן ולא מן הישן, וואס זאג איך דא די אלע זאכן? די אלע זאכן זענען נישט גילטיג אז ס'איז זיינס עכט, דאס איז פאר ארעמעלייט, דאס איז פאר אנדערע, ממילא זאג איך אז קענסט נישט נעמען קיין תרומה פון דעם, אין other words ס'מוז זיין דיינס, ולא מפירות הארץ ופירות חוץ לארץ, קענסט נישט געבן תרומה פון א ארץ ישראל'דיגע פירות אויף פירות פון חוץ לארץ ולא מפירות חוץ לארץ אויף פירות הארץ, ואם תרמו, און טאמער האט יא גענומען די תרומה, זאג איך בדיעבד אז יא, זאגט ער ניין, אין תרומתן תרומה. משנה ו', חמשה לא יתרמו, פינף זאלן נישט מאכן קיין תרומה, ואם תרמו זיי האבן יא געמאכט תרומה, תרומתן תרומה איז זייער תרומה יא תרומה, לכתחילה זאלן זיי נישט מאכן, but אויב האבן זיי יא געמאכט קענען זיי מאכן, וועלכע פון די פינף? האילם, אילם איז א mute, איינער וואס איז mute, א שטומער זאגט מען, והשיכור, איינער וואס איז drunk און ער קען נישט, ער האט נישט, ער גייט געבן תרומה, ער כאפט א כאפער, ער געדענקט נישט שפעטער אפילו מ'האט אים געזאגט עפעס, והערום, איינער וואס איז נאקעט, וואס און וואס איז די פראבלעם מיט איינער וואס איז נאקעט? מ'רעדט דא ווייל דא איז דאך געווען, איך האב געזען איינער פון די priests דא האבן זיי א ענין אז זיי גייען זיך התפשטות אינגאנצן פון די דאס, אזוי האט די תורה געזאגט יא? so ער א ארעם דא די פראבלעם איז אז ער קען נישט זאגן קיין ברכה. ווייל ער איז אפן דאס. והסומא אדער א בלינדער וואס ער קען נישט זען מיט זיינע אויגן און מען דארף עס קענען זען, ובעל קרי, לא יתרום זאל נישט מאכן קיין תרומה, ואם תרמו האבן זיי יא געמאכט, דעמאלטס תרומתן תרומה זייער תרומה יא תרומה. משנה ז', אין תורמין, מען זאל נישט געבן די תרומה גדולה לא במידה, נישט מיט קיין size, אזוי ווי א one cup, ולא במשקל, וואס איז א משקל? משקל איז קומט פון די ווארט שקל, שקל, וואס הייסט שקל? א וואג. וויאזוי זאגט מען שקל אויף וואג אויף ענגליש? scale. משקל, משקל, scale. שקל, scale. so די שין איז זיך מתחלף שין און סין, א משקל איז א וואג. אבל תורם הוא את המדד ואת השקל ואת המנה וואס די ווי האלט עס דא? אה. אין תורם בסל ובקופה שהן על שם מידה, מ'טאר נישט געבן תרומה אין א basket אדער אין אזא פושקע וואס איז פון אזא size, א דירעקט size, אבל תורם הוא בין חצי לשלישן, נאר מעג געבן א האלב אדער א דריטל פון דעם אזוי ווי געבן א כאפ אן און ארויסנעמען פון דארטן. לא יתרום בסאה, און טאמער פילט ער אן נאר חצי א האלב, חצי אויף אויך נישט, פארוואס די חצי איז מידה איז אויך א סאה, חצי סאה הייסט אויך א מידה, א size. משנה ח', אין תורמין, מען געבט נישט קיין תרומה גדולה משמן על זיתים הנחתכים, פון זיתים וואס מען גייט צושטויסן יעצט, וואס כדי ארויסצונעמען פון זיי oil, ס'איז שוין ready פאר production, ולא מיין על ענבים הנדרכות, געדענקט ווען מ'האט געטראפן ברכיה, לקחתי ענבים לעשות יין, זאגט ער, די אלע טרויבן וואס איז גרייט שוין צו מאכן וויין, דעם תורם האט יא געמאכט, האט יא אפגעשיידט פון דארטן, תרומתו תרומה איז די תרומה יא א תרומה, ויחזור ויתרום אבער זאל נאכאמאל נאכאמאל איבערגיין און מאכן תרומה, הראשונה מיט די מעשה בפני עצמו, די ערשטע ווערט טאמער ס'איז געפאלן חולין איז אסור די חולין. אויב ס'האט נישט גענומען קיין הונדערט כדי צו מבטל זיין, וחייבין עליה חומש, און ער דארף געבן קרן וחומש, אבל לא שניה, אבער נישט קיין תרומה שניה. משנה ט', ותורמין שמן על זיתים הנחבשים, מ'קען געבן תרומה אויף שמן פון צוקוועטשטע זיתים אין וויין אדער אין vinegar צו עסן מיט זיי, ויין על ענבים, און אויך פון וויין אויף טרויבן, לעשותם צמיקים, כדי צו מאכן פון דעם אזא מין, ווי הייסט עס, א dressing אזוי ווי, אדער צו ferment ן, ferment ן. הרי שתרם שמן על זיתים לאכילה, אויך די זעלבע זאך איז וזיתים על זיתים לאכילה, ויין על ענבים לאכילה, ס'הייסט די אלע זאכן איז olives צו עסן אדער טרויבן צו עסן, וענבים על ענבים לאכילה, און טרויבן אויף טרויבן אויף צו עסן, נמלך לדורכן, אבער אויב ער האט באראטן צום סוף אז ער גייט זיי צעשטויסן, און ער גייט זיי יא נוצן פאר olive oil, אין צריך לתרום דארף ער נישט איבערגיין נאכאמאל און מאכן תרומה מיט דעם. משנה י. אין תורמין בדבר שנגמר מלאכתו, א זאך וואס איז מחויב במעשר, למשל פון תבואה וואס מ'האט עס צוריבן אין א כרי, על דבר שלא נגמר מלאכתו, אויף א תבואה וואס איז נישט געווארן געגלאט מיט א כרי, ולא בדבר שלא נגמר מלאכתו, על דבר שנגמר מלאכתו, ולא בדבר שלא נגמר מלאכתו, על דבר שלא נגמר מלאכתו, אם תרמו, טאמער האט ער יא געמאכט תרומה, תרומתן תרומה ווערט עס אנגערופן תרומה. און יעצט האבן מיר געענדיגט די 10 משנה'ס. יעצט גייען מיר צו אריינגיין דא. אין די גמרא, די גמרא אין ברכות דף נ א עמוד א', אמר רבי ישמעאל בן אלישע, אמר רבי תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע, רבי ישמעאל בן אלישע האט געהאט אזא מין מורא'דיגע התגלות'ן, ס'ווערט געברענגט מורא'דיגע זאכן, ער האט גערעדט צו מלאכים, ער האט געהאט conversations מיט די אייבערשטער, ער איז געווען איינער פון די גרעסטע אין זיין generation, האט רבי ישמעאל בן אלישע געזאגט שלושה דברים סח לי סמך ו' ריש י' אלף למד, מ'זאגט נישט די נאמען, דאס איז א נאמען פון די מלאכים, שר הפנים, ער איז געווען דער שר הפנים אין הימל, האט ער מיר געזאגט דריי secrets, אז איך זאל נישט טון דאס, אל תיטול, וואס די ערשטע זאך איז אל תיטול חלוקך שחרית מיד השמש ותלבש, א מענטש האט געהאט א butler, און דער butler געבט אים אלעס, my lord, here you have the shoes, my lord, here you have, ער געבט אים עס איבער, ווען עס קומט צו די העמד, נעם עס נישט פון די butler, א העמד דארף מען אליינס נעמען. ואל תיטול ידיך מפי ממי שלא נטלו ידיו, און זאלסט נישט וואשן דיין הענט נעגל וואסער פון איינער וואס האט זיך נאכנישט געוואשן נעגל וואסער, ואל תחזיר כוס אספרגוס אלא למי שנתן לך. ס'איז געווען דעמאלטס א א מנהג אז מען פלעגט, ווי שטייט עס דא? מען פלעגט טרינקען יעדן צופרי פאר די healing פאר די liver, פאר די ווען די liver on empty stomach האט מען געגעסן א shot פון asparagus, זאל מען נישט צוריק געבן די כוס, אלא למי שנתן לך, ווער ס'האט דיך געגעבן די כוס, יענער מוז עס צוריק באקומען, קענסט עס נישט אוועק לייגן, קענסט נישט אראפ לייגן, דו מוזט עס געבן צוריק אין יענעמ'ס האנט אריין, פארוואס? מפני שתכספית, תכסף איז געווען א גרופע פון שדים וואס האבן געהייסן תכספות, ואמרי לה, און ס'דא וואס זאגן אז ס'האט געהייסן אסתלגנות, א אנדערע גרופע פון מלאכי חבלה, מצפים לו לאדם, זיי ווארטן עס אויס פאר די מענטש, ואומרים און זיי זאגן, אימתי יבא אדם לידי אחד מהדברים הללו, ווען גייט שוין א מענטש טון די אלע זאכן, וילכד, און זאל אריינפאלן אין מיין רשות, אין אונזער רשות, און דעמאלטס, איינמאל א מענטש פאלט אריין אין די רשות פון די מזיק, איז זייער שווער זיך ארויסצוראטעווען פון דארט, ווייל די מזיק זאגט, העי, ער איז אין מיין דאמעין, קען איך טון מיט אים וואס איך וויל. יעצט, אין מסכת כתובות ווערט געברענגט אז רבי יהושע בן לוי איז געגאנגען מיט די מלאך המוות, און ער איז אריין צוזאמען מיט אים לעבעדיגערהייט אין גן עדן. און אין די צייט, אויף דעם, אויף די stroll וואס זיי האבן געהאט אריין אין גן עדן, האבן זיי געהאט א conversation. וואס איז געווען די conversation? די conversation איז געגאנגען אויף עפעס אזוי, שלושה דברים סח לי מלאך המוות, איך האב געהאט א שמועס מיט מלאך המוות, נו, ווייסט מלאך המוות זאגט מיר? ער זאגט מיר אזוי, אל תיטול חלוקך שחרית איז די זעלבע זאך ווי צו ער געזאגט אנדערע, נעם נישט דיין העמד צופרי מיד השמש פון די butler ותלבש און טו עס אן, נאר טו עס אליינס אן, ואל תיטול ידיך ממי שלא נטל ידיו, וואש נישט נעגל וואסער פון איינער וואס האט זיך נישט געוואשן, און די דריטע זאך איז געווען א אנדערע זאך, ואל תעמוד לפני הנשים בשעה שחוזרות מן המת, נאך א לוויה, שטיי נישט צווישן די פרויען דעמאלטס, מפני שאני מרקד ובא לפניהם, איך שטיי דארטן און איך טאנץ ארום דארטן צווישן זיי, וחרבי בידי, און מיין whatever א שווערד, אזוי ווי א שווערד קען הרג'נען, מען שטרעקט עס ארויס, אזוי אויך די equivalent פון א שווערד פון די מלאך מוות איז דא דארטן דעמאלטס, ויש לי רשות לחבל, anybody וואס קומט אריין דא פון די מענער האב איך א רעכט צו געבן א זעץ. זאגט די גמרא, וואס וואס זאל מען טון, ואי פגע, טאמער זיי אנקומען צו די פרויען בשעת ווען זי קומט צוריק פון די מת, מאי תקנתיה, וואס איז די ריכטיגע זאך וואס מען זאל טון, אז מען זאל נישט ווערן ניזוק פון די מלאך המוות וואס טאנצט צווישן זיי, לינשוף בניחתיה, מען זאל צוריק טאנצן ארבע אמות, מען זאל אוועקגיין ארבע אמות, אי איכא נהרא, אויב ס'איז דא א river דארטן, ליעבריה walk אריבער די river, ואי איכא דרכא אחרינא, אויב ס'איז דא א אנדערע וועג, ליזיל בה, גיי דארטן, ואי איכא גודא, אויב ס'איז דא נאך א אנדערע וועג, אדער א, ס'איז נישטא קיין אנדערע וועג, אבער ס'איז דא א וואנט וואס מ'קען זיך באהאלטן אונטער דעם, ליקו אחוריה זאל מען זיך שטעלן דארט אין די back פון די וואנט, ואי לא, און טאמער אונטער די וואנט איז אויך נישטא, ליהדר אפיה זאל זיך אויסדרייען די פנים, ולימא און ער זאל זאגן, ויאמר ה' אל השטן, דער אייבערשטער זאגט פאר שטן, יגער ה' בך השטן, דער אייבערשטער שרייט אין דעם שטן, ויגער ה' בך, אין דיך, הבוחר, רבונו של עולם וואס האט אויסגעוועלט ירושלים הלא זה ערד מיט צלמי אש, און דאס איז זיין סגולה, מען זאל זאגן די גאנצע פסוק עד דחלפי מיניה, ווילאנג די פרויען וועלן אוועק walk ן, און דעמאלטס איז אלעס צוריק געהעריג. יעצט גייט די גמרא זאגן א אינטערעסאנטע זאך בשעת ברכת המזון, בשעת ווען מען בענטשט ברכת המזון, זאל מען אנכאפן דעם כוס יין אין זיין הענט, ווייל עס איז דא אסאך ברכות וואס די חכמים האבן מתקן געווען צו זאגן אויפן כוס, ווייל דאס איז דרך כבוד צו לויבן דעם אייבערשטן, אזוי ווי ס'שטייט כוס ישועות אשא, א כוס, ס'ליגט אין די ישועות אין דעם, וועגן דעם ווערט עס הייסט אנגערופן כוס של ברכה נאכדעם, ווייל ווען מ'מאכט די ברכה, ווען מ'מאכט די קידוש אדער די הבדלה, אדער סיי וואס, וואס געשענט ס'גייט אריין די ברכות אין דעם, אלע ישועות, ממילא וועגן דעם געבט מען עס נאכדעם ארום אויכעט, גייט ער יעצט זאגן אזוי, אז ס'האט, ס'האט rules, אינטערעסאנטע זאכן וואס מ'זאל טון, אז דאס זאל זיין special פאר דעם כוס. עשרה דברים נאמרו, 10 זאכן האט מען געזאגט אז מ'זאל זיך פירן מיט דעם, בכוס של ברכה ווען ס'קומט צו דעם כוס של ברכה. די ערשטע זאך איז טעון הדחה, מ'דארף אויסוואשן די inside פון די כוס מיט וואסער. ושטיפה, מ'דארף עס אויך אויסוואשן פון דרויסן. און נאך א זאך איז חי, אמאליגע צייטן פלעגט מען נעמען די וויין איז געווען concentrated, מ'האט עס געמישט, און נאכדעם האט מען עס גע serve ט. האט ער געזאגט ניין, אין די כוס זאל מען אריינלייגן raw wine, און נאר אינמיטן די ברכה, אינמיטן קידוש זאל מען אריינגיסן נאך אביסל וואסער צו קענען צולייגן אז ס'זאל ווערן אויס חי. און נאך א זאך, ומלא, ס'דארף זיין פול, ס'דארף זיין על כוס יין מלא, כברכת השם, יא, ס'דארף זיין פול, און עיטור. ס'מיינט צו זאגן עיטור איז אז מ'זאל באצירן די קרוין, ס'דא וואס זאגן אז מ'זאל באצירן מיט עמודים ארום, און ס'דא וואס זאגן אז מ'זאל באצירן די כוס זאל זיין א שיינע בעכער, ועיטוף, יא, מ'זאל צודעקן דעם קאפ בשעת ווען מ'בענטשט, וועגן דעם איז דא דער ענין ווען מ'בענטשט, טאטי ברענג טאטי די שטריימל, טוט דיך אן די הוט אדער סיי וואס, אמאליגע צייטן האט מען געהאט אזעלכע קאפיעס אדער אזעלכע אינטערעסאנטע, נישט קאפיעס, אזעלכע היטן, אזעלכע, האט מען געזאלט עס אנטוען, און דאס איז די זעקסטע זאך, און די זיבעטע זאך איז נוטלו בשתי ידיו מ'זאל עס אנכאפן מיט צוויי הענט, און די אכטע זאך איז ונותנו ביד ימין, איינמאל מ'האט שוין די צוויי הענט זאל מען עס דעמאלטס איבער אריינלייגן אין די אכטע, אין די רעכטע, אין די רעכטע האנט, און מגביהו מן הקרקע טפח, אמאל פלעגט מען זיצן אויף די ערד, זאל עס אויפהייבן פון די ערד א טפח, און היינט ווען מ'זיצט אויף בענקלעך זאגט מען מ'זאל עס אויפהייבן פון די טיש א טפח. ונותן עיניו בו, און מ'קוקט אריין אין די כוס בשעת הברכה, ויש אומרים, ס'דא וואס זאגן אויכעט, אף משגר במתנה לאנשי ביתו, ס'איז דא אזויפיל ברכות אין דעם אז די ערשטע זאך זאלסט עס איבער שיקן צו דיין ווייב אז זי זאל אויך באקומען פון די ברכות, און און דאס איז איינע פון די תנאים אז אז ס'זאל זיין א גוטע כוס של ברכה איז אז זאלסט גלייך ארויפלייגן אויף דעם א power אז ס'זאל זיין געגעבן פאר א צווייטן, געב עס פאר דיין משפחה, פאר דיין ווייב, און געב עס ארום דארט. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, אנו, אין יעצטיגע צייטן, אין די היינטיגע צייטן, אין לנו, פירן מיר זיך, אונז האבן מיר נישט נאר אלא ארבעה בלבד, נאר פיר, וועלכע? הדחה, שטיפה, אויסשווענקן די outside, inside חי ומלא, אז ס'זאל זיין רוי און ס'זאל זיין אנגעפילט. יעצט גייען מיר לערנען זוהר הקדוש. זוהר הקדוש איז די וואך נישטא קיין זוהר פרשת דברים, לערנען מיר זוהר חדש, ס'איז א first פאר חק, מען לערנט זוהר חדש און דאס קומט פון איכה, און אזוי ווי מען האלט שוין אינמיטן די דריי וואכן גייט עס אריין אין איכה, און ער גייט זאגן אז די וואס מען זאגט דא די נביא איכה ישבה בדד איז נישט נאר א story וואס איז געווען אין בית המקדש, עס איז א repetitive, history repeat itself, און ווען איז די ערשטע מאל געווען א איכה ישבה בדד? דאס איז געווען די ערשטע טאג אין די בריאה ווען אדם הראשון האט געזינדיגט, ווייל די אייבערשטער ווען ער האט באשאפן אדם און חוה האט ער זיי געמאכט א conduit, א פלאץ ווי די שכינה האט גערוהט אין זיי ממש, זיי זענען געווען אזוי ווי די משכן, זיי זענען געווען אזוי ווי די אייבערשטער האט גערוהט אין זיי אויף א level אזוי ווי די אייבערשטער זאגט ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, דארטן האט ער באוויזן ווי אזוי ס'קען אזא זאך זיין, און נאר ווען די נחש און די שטן איז געקומען דעמאלטס צו רעדן זיי זאלן זינדיגן, און דעמאלטס איז קודשא בריך הוא ושכינתיה, ס'איז געווארן, ס'איז געווען דער, ס'איז געשען דער split, האט ער געזאגט איכה ישבה בדד, וויאזוי קען איך זיצן אליינס? לאמיר אריינגיין דא אין די זוהר. איכה ישבה בדד, ווי אזוי זיץ איך דא אליינס? רב חננאי ורבנן פתחו קרא באדם הראשון. רב חננאי און רבנן האבן אנגעהויבן דעם פסוק און געזאגט, דאס קען מען אריינטייטשן אין אדם הראשון. ס'שטייט אין פסוק ויקח ה' אלקים את האדם, דער אייבערשטער האט גענומען דעם אדם, והניחהו האט אים אריינגעלייגט בגן עדן. פרעגט ער אים ויקח במה לקחו? ער האט אים גענומען, וואס הייסט ער האט אים גענומען? מיט וואס האט ער אים גענומען? רבי חננאי אמר, לקחו בדברים, ער האט אים גענומען מיט רייד, ער האט אים באנומען מיט רייד. כמה דאת אמר, קח את אהרן. אזוי ווי ס'שטייט ביי משה אז ער זאל נעמען אהרן, וואס הייסט זאל נעמען? ער זאל אים אויפהייבן און אריינלייגן אין א carriage, דאס הייסט נעמען אהרן. ער זאל נעמען אהרן מיט ווערטער, ער זאל אים באנעמען, ער זאל אים געבן reason, ווייסטו וואס דא גייט זיין? דו גייסט זיין כהן, דו גייסט דאס, ער זאל מאכן excited פאר עס. האט דער אייבערשטער געמאכט אדם excited, כביכול, קום אריין דא אין גן עדן, דו גייסט האבן דא השראת השכינה פאר אייביג, קום, ער האט אים געגעבן, ויקח, האט אים גענומען, ורבנן אמרי לקחו ברוח, האט אים גענומען מיט א ווינט, כמה דאת אמר, היום ה' לוקח את אדנך מעל ראשך, ביי אלישע און אליהו שטייט דארטן אז דער אייבערשטער האט געזאגט, היינט גייט מען דיך נעמען מיט א ווינט, שוין, so כאילו אין א spiritual וועג האט דער אייבערשטער אים גענומען. ויניחהו בגן עדן, ויניחהו קען טייטשן, ער האט אים, ער האט אים, ויניחהו האט אים געלייגט, אבער ויניחהו קען אויך טייטשן, האט אים געגעבן מנוחה, ער האט אים געלייגט מיט מנוחה אין גן עדן, כדי להיות לו מנוחה, כדי ער זאל האבן מנוחה, און פארוואס? לדעת ולהכיר החכמה והתורה, ווען א מענטש האט מנוחה, ער האט נישט קיין דאגות, האט ער סאך מער כוחות צו קענען לערנען און פארשטיין די deepest depth of די תורה, א מענטש איז פארנומען די גאנצע צייט און האט אזויפיל ער דארף ארבעטן בזיעת אפיך תאכל לחם די אלע זאכן, האט ער נישט קיין צייט אריינצוגיין צופיל אין די depth, ער הערט אביסל ער גייט ווייטער next, אבער וועגן דעם האט די אייבערשטער אים אריינגעלייגט ויניחהו, האט אים אריינגעלייגט אין א רואיגע state of mind, רואיג, calm, און אזוי האט ער געקענט אריינגיין אין די deepest depth צו פארשטיין די תורה, דאמר רבי חננאי, וואס הייסט די תורה? אדם הראשון תורה? תורה איז געגעבן געווארן אסאך שפעטער. נא נא נא, רבי חננאי זאגט, התורה לימד הקדוש ברוך הוא לאדם, דער אייבערשטער האט אויסגעלערנט די קאנצעפט פון די תורה צו אדם הראשון, הדא דכתיב, דאס שטייט אז ראה ויספרה, דעמאלטס האט ער געזען האט ער פארציילט די גאנצע תורה, די excitement, דו ווייסט ס'גייט קומען אויף דער וועלט לאמיר דיר פארציילן א תורה, okay? ס'איז געווען אזוי exciting ווייל ער האט נאך קיינמאל נישט געהערט פון די characters, און פלוצלינג זעט ער אזויפיל מעשות וואס גייט פאר דא, especially אויב די תורה האט צוויי, ס'האט די גוף פון די תורה, און ס'איז דא די נשמה פון די תורה. ווייל די תורה אליינס האט א מורא'דיגע depth אינעווייניג, וואס אז מ'לערנט אלע טיפות גייט reach מען די פלאץ, ווען די מלאכים האבן געוואלט געב מיך די תורה אהער דא, איז אויך געווען די זעלבע זאך, יעצט גיימיר זען אזוי, והיו מלאכי השרת מקלסין לפניו, די מלאכים האבן געזען דא, אה אה אונז גיימיר נישט אונז גיימיר פארלירן די תורה, ווייל די תורה, אונז האבן געמיינט א גאנצע צייט, אונז האבן געהאפט אז גייסט תנה הודך אז גייסט געבן די תורה ביי אונז, so ווי זעה איך דא? so אין יענע צייט מלאכי השרת מקלסין האבן זיי אויסגעלויבט לפניו, זיי האבן אויסגעלויבט קודם, אין די beginning, סא וואס, ווייל וואס איז געווען איז אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אדם הראשון, ויאמר לאדם הן יראת השם היא חכמה, דו ווילסט וויסן וואס די חכמה די deepest depth איז? די קאנצעפט פון יראת השם, ווען דו פארשטייסט וואס איז יראת השם, דאס איז די חכמה, ראשית חכמה יראת השם, און דאס איז די, אזוי האט ער אים געגעבן די גאנצע תורה פון דעם צו פארשטיין, און די מלאכים זענען געווען זייער excited און זיי האבן, ס'איז געקומען א גאנצע production. פון מיליאנען מלאכים און זיי האבן געלויבט און געדאנקט אז די תורה finally גייט ווערן נתגלה, עס איז געווארן די ערשטע, מען האט אנגעהויבן די די process פון די געבן די תורה, עד שראה סמך מם בשמים, און די סמך מם איז אזוי ווי ס'איז דא די צד הקדושה, אזוי ווי האט מען נעכטן געזאגט דא אז אז ס'איז דא די 10 ספירות די צד הקדושה, אזוי אויך די אייבערשטער ערלויבט אז ס'זאל זיין א צד הטומאה וואס דאס הייסט די סמך מם, און די סמך מם האט אויך א masculine און א feminine side, די masculine הייסט סמך מם, און די סמך מם פרובירט די גאנצע צייט צו מאכן עס שווער פאר א מענטש און אריינלייגן אין אים אראפברענגען ארויס ארויסשלעפן פון די קדושה, און ווען עס קאנער בוי און ער געווארן jealous די סמך מם, וירד מן השמים און איז אראפגעקומען פון הימל כדמות צל על נחש אזוי ווי א shadow אויף א snake, און די די feminine version פון די סמך מם הייסט, מען זאגט נישט די נאמען, עס הייסט למד י' למד י' ת', למד י' לי און די אנדערע למד י' ת' לית, און הנחש נראה והצל עליו, און די שלאנג איז אנגעקומען דארטן מיט די shadow אויף דעם, באמת איז עס געווען פארשטעלט, עס איז געווען די סמך מם מיט די ווייב למד י' למד י' ת'. תקפו וחילא דיליה, ער איז געקומען מיטן גאנצן שטארקייט מיטן שלאנג. קרב ההוא נחש לגבי איתתא, איז די פרוי צו, איז נחש צוגעגאנגען צו די פרוי, וועלכע פרוי? רעדט מען חווה, כדי איר איבערצורעדן. די דעתה קלה מן האיש, ווייל א פרוי איז vulnerable ווען ס'קומט צו אזא זאך, אז זי הערט אויס א איינער וויל איר איבעררעדן, איז עס גרינגער ווערן איבערגערעדט פון א פון א אנדערע פרוי. און מכאן פון דא לערנט מען ארויס די איתתא לא אתפחת, א פרוי ווערט נישט אזוי שנעל איבערגערעדט, אלא מאיתתא אחרא, א אנדערע פרוי זאגט אזוי, אה, זי און זי זאגט אזוי, דעמאלטס okay, I accept it. So דא איז דער נחש האט זיך פארשטעלט ווי די נקבה פון די סמך מם, אזוי ווי שטייט ויאמר הנחש, דער נחש האט געזאגט אל האשה צו די פרוי, אף כי אמר אלקים, אה האט ער געזען אמר, האט ער געזען מיד פתח באף, ער האט גלייך אנגעהויבן מיט אף, אף איז א לשון אויך פון חרון אף, ער האט גלייך אנגעהויבן מיט א negative language, מהכא פון דא זעהן מיר אונז דבתחילת דבריו של אדם ניכר מי הוא, ווען א מענטש עפנט אויף זיין conversation מיט דיך, הייסט קענסט נישט פון די ערשטע ווערטער וויסן וועלכע type of man ער איז, how he describes it, ער קומט אן גלייך מיט א positive פלאץ, ער קומט אן גלייך מיט א negative פלאץ, ער קומט אן מיט א nice זאך, ער קומט אן מיט א mean זאך, די אלע זאכן, מען קען זען אביסל די character פון א מענטש, מען ווערט ניכר דורך דעם. כך היא, די זעלבע זאך מיט דעם נחש, פתח באף, האט אנגעהויבן גלייך מיט אף, וואס דאס איז א negative expression, חרון אף, להודיע מי, כדי מודיע צו זיין וועלכע קליפה ער איז, און ער איז די source פון כעס, חרון אף איז כעס. נטל סימן זה, דער נחש האט געגעבן האט געגעבן די סימן, עס אז וואס? אם תקבל, אויב די פרוי וועט וועט accept ן זיין רייד, אם לא תקבל, צו ער גייט נישט accept ן זיין רייד, והמשיכה, און דער נחש האט האט געשלעפט דעם דעם די פרוי בדברים מיט א זיסע רייד, עד שפתחה, ווילאנג די פרוי האט אנגעהויבן צו צו האבן converse conversations מיט מיט די נחש, וויאזוי האט זי אנגעהויבן? באות מ'. ואמרה האט זי געזאגט, מכל עץ הגן, פון אלע ביימער פון די גן עדן, אכול נאכל, האט דער אייבערשטער געזאגט אונז מעג מען עסן, חוץ פון דעם. מיד נטל הנחש אות, ער האט זיך אזוי געפרייט דער נחש, ער האט גענומען דעם מ', וואס איז represent פון מות, פון מיתה, וישם אותה על זרועו השמאלית, און זיי געלייגט דארטן אויף זיין לינקע ארעם, וואס פון דארטן די כח פון די דינים קומען דארט פון די לינקע זייט, והיה ממתין, ער האט נאר געווארט אנצופילן די אותיות, וועלכע אותיות? די ו' און די ת', א ו' און א ת' גייט צוזאמען מיט מ' ווערט עס מות, כדי להיות מות מוות נכון לפניהם, און דעמאלטס וועט קומען די עונש און ער גייט introduce ן death צו די וועלט, און דאס איז געווען זיין גאנצע זאך צו נעמען עס פון די מויל פון חוה אליינס, התחיל לפתותה האט אנגעהויבן צו כאפן א שמועס און צו רעדן מיט אים, מיט איר, עד דכתיב, ווי נאכדעם שטייט אין די ווערטער ותרא האשה, און די פרוי האט געזען, בתמוז סגי ותקף, מיט א פאר זייער, מלמד לעמער תשע פרחי אותיות ו' ת', פון די ותרא איז ארויפגעפלויגן די ו' ת' און בום! ס'האט זיך צוגעכאפט דארטן וסלקי להתחבר עם אות מ', און ס'האט זיך כמעט connected מיט די אות מ' און דאס איז ברענגען מוות, ואות מ', אבער די אות מ' האט דאס געזען היתה עולה ויורדת, ס'איז געגאנגען ארויף און אראפ, זיך נישט געלאזט connect ן, ולא היתה מתחברת עמהם, עס האט נישט געלאזט connect ן עד שנתפתית, ווילאנג ס'איז געווארן איבערגערעדט ויהבת ו' ת' ארבע זימנין, זי האט פיר מאל געזאגט ו' ת' ו' ת' ו' ת', אותיות וואס מ'גייט יעצט אויסרעכענען פון וועלכע ווערטער, פיר מאל, און דעמאלטס איז שוין געווארן צו שוואך, די מ' האט שוין נישט געהאט קיין כח, והקיפה לאות מ', זיי האט ארומגענומען די אות מ' לארבע סתרים פון אלע פיר זייטן, ס'האט געבלאקט, די מ' האט שוין נישט געקענט לויפן ערגעץ אנדערש, דכתיב וואס שטייט ותקח, האסטו נאך א ו' ת' מפריו, ותאכל, האסטו נאך א ו' ת'. און ותתן גם לאשה ותפקחנה עיני שניהם, זעהן מיר אונז אז די ו' ת' איז געווען פיר מאל דא, הא ארבע זימנין ו' ת', מלמד שסובבה לאות מ', ס'איז ארומגענומען דעם אות מ' לארבע צדדים צו אלע פיר זייטן, והמ' באמצע די מ' געבליבן stuck אינדערמיטן, מוות בכל סטרין, אין אלע זייטן איז געווארן introduced death צו דער וועלט, כמדאת אמר כי עלה מוות בחלונינו, דא סמך מ', דאס איז דאך סמך מ', דאי חד מחלוני שמיא, דאס איז איינע פון די פענסטערס פון הימל, ווייל דא מי גבר יחיה, וועלכע מענטש וועט בלייבן לעבן בלא יראה מוות וועט נישט זען קיין death, יעדער איינער, קיינער קען זיך נישט ארויסדרייען פון דעם. מיד שרר בה, גלייך האט ער געוועלטיגט איבער איר, והטיל בה זוהמא, און אריינגעלייגט א poison אין איר, זוהמא, נחת קודשא בריך הוא למחמא, דער אייבערשטער, דער קודשא בריך הוא איז אראפגעקומען צו זען, ויתחבא אדם ואשתו, און אדם און זיין ווייב האבן זיך באהאלטן. תא חזי גבי כי קודם שחטאו נאך פאר זיי האבן געזינדיגט, היתה השכינה עטרה על ראשיהם, די שכינה איז געווען אזוי ווי די קרוין אויף זייערע קעפ, להיות בשבילם שורה לעולם, זיי וועלן זיין דער וואס וועט זיין די conduit וואס וועט האלטן די שכינה אויף דער וועלט, אזוי ווי די משכן, אזוי ווי די בית המקדש, אבער כיוון שחטאו, אזוי ווי זיי האבן געזינדיגט כביכול תש כוחה, האבן זיי שוואך געמאכט אזוי ווי די כח פון פון די קודשא בריך הוא פון די שכינה, והסתלקת ולא שליטת, און זי איז אוועקגעגאנגען און זי האט שוין נישט געהאט מער קיין שליטה דארטן. אז וקודשא בריך הוא שרא לקונן, איז קודשא בריך הוא געבליבן אליינס און זיך גענומען וויינען, ואמר געזאגט, איכה מה תהא מינה, וואס וועט זיין דא, שלטוניתא אעדי מינה, די שלטון איז אראפגענומען געווארן פון איר, אויף הכא, די זעלבע זאך איז יעצט אויך געווען בחורבן בי מקדשא, טויזענטער יאר שפעטער די בית המקדש ווערט חרוב, איז געשען די זעלבע זאך, ס'איז געווען אזא השראת השכינה, די אידן זענען געווען אויף ברום המעלה, זיי האבן געהאט א בית המקדש, קרבנות, מזבח, ס'איז געווען קודשא בריך הוא שכינתיה האט אזא beautiful alignment, אבער אזוי ווי די אידן האבן געזינדיגט, און מ'האט חרוב געמאכט די בית המקדש, וקודשא בריך הוא שרא למספד, האט דער אייבערשטער אנגעהויבן צו מספיד זיין און באקלאגן, ואמר, איכה, אזוי ווי די ווארט פון איכה, איכה, מה תהא עליה, וואס גייט דא זיין, עס איז געווארן repeated אין history, ווי גייט מען יעצט ווייטער? יעצט גייען מיר יעצט לערנען רמב ם הלכות תפילה, אשה, א פרוי, לא תקרא בציבור, זאל נישט ליינען בציבור, ווען עס קומט צו ליינען די תורה, זאל זי נישט ליינען אין די תורה, אויב זי וויל ליינען אינדערהיים א ספר תורה, זי וויל זיך אויסלערנען די נקודות, אז זי וויל אליינס, האלט מען נישט אפ, אבער בציבור זאל מען עס נישט טון, מפני כבוד הציבור, ווייל עס איז נישט קיין כבוד הציבור אז אויב מען לאזט נאר א פרוי ליינען. קטן, אבער א קליין קינד היודע לקרות וואס ווייסט וויאזוי צו ליינען, ויודע למי מברכין, ער פארשטייט אויך צו וועם מען בענטשט דא, עולה ממנין הקוראים מעג מען אים אויך רעכענען אריין פון די פון די צאל פון די וואס ליינען די תורה. וכן מפטיר עולה מהמנין, ער קען אויך מפטיר זיין די הפטורה, דער וואס איז מפטיר פון די הפטורה איז אויך גייט אויך אריין אין רעכענונג פון די מענטשן וואס דארפן עולה זיין, שהרי הוא קורא בתורה, ווייל ער ליינט דאך אין די תורה אויך, נאכדעם זאגט ער די די הפטורה. ואם הפסיק שליח ציבור בקדיש, און דער אויב דער שליח ציבור האט מפסיק געווען מיט א קדיש בין משלים בין המפטיר אינו עולה מן המנין, ווערט ער נישט גערעכנט מן המנין. ציבור שלא היה בהם יודע לקרות אלא אחד, טאמער אין די ציבור איז נאר געווען איינער וואס קען ליינען נאר איינער, אמאליגע צייטן פלעגט ליינען ווער עס איז עולה געווען, און נאר טאמער איינער קען דא, וואס זאל מען טון, היינטיגע צייטן איז נאר אייביג נאר דא איינער וואס וואס איז די בעל קורא, איז עולה וקורא ויורד, ער גייט ארויף און ער ליינט, וחוזר וקורא שניה שלישית, ער ליינט יעדנס עליה. עד שיגמור מנין הקוראים של אותו היום, ווילאנג מען ענדיגט אלע די מנין פון אלע ליינערס, די צאל פון אלע ליינערס פון יענע טאג. סעיף ב', וכל קריאה וקריאה מאלו, אלע פון די קריאות פון די אלע וואס מען רופט אויס, כהן קורא ראשון, די ערשטע רופן אויף כהן, ואחריו לוי, נאכדעם א לוי, ואחריו ישראל, נאכדעם א ישראל. און מנהג פשוט הוא היום, און דער מנהג איז פארשפרייט אין די היינטיגע צייטן, שאפילו כהן עם הארץ, אפילו א כהן עם הארץ, קודם לקרות לפני חכם גדול בישראל, אפילו ס'איז דא א גרויסע חכם, און ס'איז דא א כהן אויף עם הארץ, רופט מען אויף די כהן ערשט, און אפילו ס'איז דא א חשוב'ע, גאר חשוב'ע מענטש דארט, וכל מי שהוא גדול מחבירו, בחכמה קודם לקרות, איינמאל ס'גייט שוין נאך די כהן לוי, דעמאלטס רעכנט מען אויף ווער ס'איז גרעסער, וועגן דעם ביי די ביי די אלטליכע אלטוועלטליכע וועלט ביי די רופט מען אויף די חשוב'ע מענטש ביי שלישי, ביי חסידים וויבאלד מ'ליגט מער אין קבלה ווייסט מען אז שישי איז די צדיק, צדיק יסוד עולם, די זעקסטע עליה איז שישי, און שישי איז יסוד, און יסוד איז צדיק, געבט מען פארן צדיק שישי. אז טאמער ביסטו אמאל אין א שול און זעסט מער א ליטווישע איד, און דו זעסט א חסידישע איד, און דו ווילסט זיי ביידע מכבד זיין, וועסטו געבן פאר די ליטווישע שלישי, און פאר די חסיד וועסטו געבן שישי. וכל מי שיגדל מחמ okay, ואחרון שגולל ספר תורה, דער וואס איז גולל, דער וואס דער וואס איז לעצטע, וואס איז אויפגערופן די לעצטע, אויך מאכט א גלילה. האט דער רמב ם געהאלטן אז דער וואס מאכט די לעצטע איז אויך דער וואס איז גולל ספר תורה. איז דער וואס איז גולל, ער, וויבאלד ער ענדיגט עס, איז נוטל שכר כנגד הכל. ער באקומט שכר קעגן אלע וואס האבן עולה געווען פאר דעם. לפיכך עולה משמע אפילו לגדול שבציבור, און דעמאלטס קען מען אויפרופן אפילו איינער וואס איז א גרויסער חשוב'ער, א חכם, א גרויסער ערליכער איד, טאקע דער רבי גייט צו צו. הגבה גלילה ביי מנחה, יא? ביי שבת. יעצט גייען מיר צו לערנען מוסר. מוסר איז פון ספר חסידים סימן קנ ג. יש חסיד שליבו דולק אחר רצון בוראו, עס איז דא א חסיד וואס זיין הארץ איז נאכגעשלעפט און ברענט נאכן רצון השם, ואינו מרבה מעשים טובים כמו החסיד החכם, אבער ער וועט נישט מאכן מער מעשים טובים אזוי ווי א חסיד החכם פון א צווייטן, פארוואס? מפני שהחסיד החכם די אנדערע קיבל מרבו האט מקבל געווען פון זיין רבי אז ער דארף טון אסאך מעשים טובים און מידות טובות, און מה שחבירו לא הרבה לפי שלא קיבל מרבו, ער האט נישט ער האט נישט די אלע מעשים ווייל ער האט נישט מקבל געווען פון זיין רבי, ואילו היה יודע אויב וואלט ער געוואוסט אז ס'איז דא נאך די אלע זאכן וואס ער קען טון, היה מקיים וואלט ער זיי מקיים געווען, לפי שאמרו, ווייל ס'שטייט די חכמים זאגן לעולם יהא אדם ערום ביראה, א מענטש זאל אייביג זיין ער זאל טון אלע מיני זאכן כדי צו זיין א יראת השם, ער זאל האבן יראת הבורא, והיינו מי שלא למד, ווער ס'האט נישט געהערט פון זיין רבי, האט נישט געלערנט פון זיין רבי, אדער אין ליבו כספוג, אדער זיין הארץ איז נישט ברייט אזוי ווי א sponge וואס נעמט אריין ווען וואסער גיסט זיך אריין אין אים, די זעלבע זאך אויך קען ער נישט לקבל הלימוד, קען ער נישט מקבל זיין די לערן פון זיין רבי, אפילו קיבל, און אפילו ער האט יא מקבל געווען און ער געדענקט די לימוד וואס ער האט געלערנט פון זיין רבי, הרי זה ליבו סתום ווערט זיין הארץ פארשטאפט ופעמים שאין יכול להבין ולדעת, ס'דא אמאל א צייט וואס ער קען הערן פון זיין רבי אבער פארשטייט נישט וואס איז פארגעקומען דארטן, במילא נאר נאר דורך יגיעה קען ער פארשטיין און געדענקן וואס מ'האט געלערנט פון זיין רבי, ומצינו בתורה שכל מי שיכול להבין, אונז האבן געלערנט אין תורה אז יעדער וואס קען פארשטיין א דבר מתוך דבר, ער האט א בינה, ער האט ער קען פארשטיין, אף על פי שלא נצטווה, כאטשיג ער איז נישט געווארן באפעלן אויף די זאך אליינס בפירוש, נענש עליה עד שלא שם על לבו, ער דארף פארשטיין די פופצן שולחן ערוך צו וויסן וואס נישט צו טון וואס יא צו טון, אזוי ווי אונז זעהן מיר די פאריגע וואכעדיגע פרשה, which is actually די וואכעדיגע פרשה, אין פרשת מטות מסע זעהן מיר דארטן ש אז די אידן זענען ארויסגעגאנגען אין מלחמת מדיין, און מ'האט געהארגעט נאר די זכרים, אבער די נקבות האבן זיי געלאזט אין שבי, אין שבי. ווען זיי זענען צוריק געקומען פון מלחמה, נאמר שטייט דארט אין פסוק, האט משה רבינו, ויקצוף משה, משה האט זיך אויפגערעגט על פקודי החיל, שרי אלפים ושרי מאות, הבאים בצבא המלחמה, ער האט זיך אויפגערעגט אויף די generals, ויאמר להם, ער האט געזאגט פאר זיי, משה, החייתם כל נקבה? עס איז זיי איבערגעלאזט? הן הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם, זיי האבן דאך געהאט, זיי זענען דאך די OG פון די אלע עבירות וואס מען האט געטון דארטן, ביי דבר פעור, ולמה לא ענו לו, פארוואס האבן די generals נישט געענטפערט פאר משה, מדוע לא צוית לנו, פארוואס האסטו נישט געהייסן דאס טון? והלא לא אמרת לנו להמית נשים האסט דאך נישט געהייסן זיי הרג'נען פרויען, אלא שידע משה, משה האט דאך געוואוסט שהיו חכמים ובקיאים לדון קל וחומר, זיי זענען געווען קלוג און זיי האבן געהאט א פיפטע שולחן ערוך, זיי האבן געוואוסט ווי אזוי צו קענען ארויסרעכענען איין זאך פונעם צווייטן זאך, און מה כנענים, פארוואס זיי האבן געמאכט א חשבון אזוי, מה דאך כנענים שכתוב בהם וואס ביי זיי שטייט, לא תחיו כל נשמה, מען זאל נישט לאזן לעבן קיין איינער פון זיי, למען שלא ילמדו אתכם לעשות ככל תועבותם אשר עשו לאלקיהם, מען זאל זיך נישט אפלערנען פון זייערע שלעכטע זאכן, וכן כתיב, די זעלבע זאך שטייט אויך א איסור צו חתונה האבן מיט איינעם פון די קינדער פון כנען, די טעם איז כי יסר את בנך מאחרי, אז מען וועט אראפגיין פון וועג די קינדער, ועבדו אלקים אלהים אחרים, זאלן דינען אנדערע אפגעטערס, שמא יחטיאך להבא, אפשר זאלן זיי מאכן זינדיגן פון שפעטער, האבן זיי געדארפט מאכן אליינס די חשבון, אלו די בנות מדיין, שכבר חטאו, זיי האבן שוין געזינדיגט, והחטיאו און זיי האבן געמאכט זינדיגן אנדערן, לא כל שכן שהיו לכם לדון קל וחומר, האבן זיי געדארפט פון דעם מאכן אליינס א קל וחומר, פון דעם לערנען מיר אונז ארויס אז מען האט, מען דארף קענען די פופצן שולחן ערוך און פארשטיין, אפילו וואס עס שטייט נישט און וואס מען האט נישט געזאגט קלאר, זאל מען פון דעם אליינס פארשטיין אויכעט וואס נישט צו טון און וואס יא צו טון, און וואס איז בעסער, וואס וואלט יענער געוואלט, און די זאכן. זאלן אונז אלע זיין געבענטשט און געהאלפן, ברוך השם לעולם עולם אמן ואמן.